i dok Tuhan Yesus. Ganug na paula ko na lulina, iya soalan na kainan, napatuposan, pangalakot do na mabuat na silami. Atong napinadong ni Debata terjadi silang mencolma. Sunod do yung Debata tu bawa, hamu atau bawa, kahulungi hamu maapating tamdabi son Kristus, na makahulungi muriay, jalan na malero diri na umupoksa. Unang buruk kamu pa na sida, ikumaroha hamu madungani na sida, sangapay kamu na sida sumandongan panian di haluguan na surasuga. Dumisono do yung kata ni Debata tuwa ka buru-buru. Diuluya ka para kuwa magawa na beson panguloy na di kuhani. Ay baway do ulo ni patingutan, son Kristus ulo ni uliyay. Ikon motor, tuman, madungan kabuhol, doa kalimang nito di parami ni buru-buri. Ima na agad ni julo ni Debata, doa di julo ni julo. Atong son akan maparami ang kata ni Debata mahamu, sumulukot para siniruhang doa kalasaran doa kasere pemiruha mahamu. Masih pangunian mahamu doa masih asia-sia. Salbud rin niruha, muruk, rimas, parugadio, doa pangichan yuni, doa masian hamu. Ang ay digijang ni salbud na masih haulongan mahamu, ay dorang-dorang ni nasundingan. Dumidami na siya Debata, ima mga rajay di bagasan ng hamuna. Jala salbud na binahin muna, maliti-liti hata manang kabahenan. Untong may maliti-liti kuwan ni Tuhan Jesus. Asa iba na mga rajay ng hamuna, dohot ulang muna. Atong mga dibigay hamung hata ni Debata tayo tulukot ni padrongan sa yuni. Namanukun mga chumulo ni Ho, Ale pamuli si Daniel taruli pangaribuan. Olodoho makajong-jongkon di julo ni Debata lagu sa lubuk, doho di julo yang kadongan aku di son. Na di Pangidorohamdo si Elizabeth Rusmania di Kapulun. Na nililig mo dia bedongan busaribe. Olodoho makahulong ibadah siya na sa roham, doon magulaw siya na sa mulo, buhut maparangin parang Maria doon ibana, naolo doon mga juwa-judo kagalyon na, unsura umurang parangin, jalan na sa tupa paulahon mo, manang talikonon mo ibana, paima disirang hamati ang kamu suhut, mulo ng sadero ka mangulit sa lunay, dokma at gusto. Naolo doon. Naman kumao diho ale inang si Elizabeth Rusmania buru takbol. Niririt ni si Daniel Tanui pangaribono. Balik tunga mo sa ili. Naolo doho magkajojoko di julo ni Debata na po sa lut. Do di julo ni dongan na kuhu di son. Nani pagyorokando si Daniel Tanui pangaribono. Gabi sinodukmu. Olo magkahulong ibadah siya na sa rumah. Dohot mapangalahon at may maranok po ibadah. Dohot maparangin at parangin na gaya. Pahuwa at distrito. Jalan na sa tupa magilulok po. Manang talikulong mo ibadah. Ayima disirang hamati at kamusugot. Olo ng sadero nga manguloy sa lunay. Dokma alusun. Naposo ni Debata duau na mabuan hatana tuhamu, margiti-hiti guar ni Debata ama, anak doto di porbadia dua mado, na pinadum ni Debata dan jadi sirawan ni Chorma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata mahamu, di sodako Tuhan Debata mabuhina Tuhamu jala asi maruhana midahamu. Di dopako Tuhan Debata mabuhina Tuhamu jala di pasawon madamena utod di munabe. Amen.
Amen.